Hoi anō rā e kare mā kia whakawhiti atu tātou i āianei ki Te Whanganui-ā-Tara ki te kōrero ki te tautōhito o Reipa ki a Parekura Horomia. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. Tēnei rautaki a te kāwanatanga hei tautoko i ngā tamariki whakaraerae, nā tamariki noho pāhekeheke rānei, he pēhea ō whakaaro? Oh, e roro atu te wā e tae atu ki te kōrero nei, e kite atu tātou te nui o ngā rōpōta mai rānō mō tēnei take e Scotty. E te mate hoki e puta atu tō rātou kawenata Children Result Action Plan, e whakawhiti atu ngā kupu e taea puta atu te kupu quick crap. E tērā nō te mea i roto i a aku, āhua ōrite atu ki tērā kōrero. Nā te mate hoki e mōhio atu tātou mai rānō, nā te Te, e kore hoki te tangata e mahi, e kore hoki te tangata he kāinga, e wehewehe haere te hauora, ka puta nui atu te whakaaro pēnei tonu. Kāre he tika atu e, e whakaaro atu i roto i a aku, kei te tū atu to to tātou komiti Māori e kōrero atu mō te āhua o ngā tamariki Māori. Engari, ā te wā pē e kita te tātou, kei whē te pono, te kaha mō tēnei tino take. Ki te whaiwhai atu au i te ia o tō kōrero, Parekura, e kī ana koe, e hia rautaki, e hia hui ka tū i mua i te kitenga o ngā hua mō ā tātou tamariki, nē rā? Ā, e tika atu wērā whakaaro. Mai rānō. Nā te mate hoki e mohe atu tātou, e kore e pai i rō whare o te kāinga o te whānau whānui, kāre e haere pai. E kāre e tika e waiho atu ki ngā tari o te Kāwana anake, e te take nei mō te whānau whānui katoa o Aotearoa hei whakatikatika. Me kōrero mō ā tātou hōia kei Afghanistan i tēnei wā, a Parekura. Kei te hoki mai ngā tūpāpaku o ngā tauā e toru ki te kāinga nei. Pēhea ā tātou tauā kei reira tonu e whawhai ana? Me hoki mai rātou ki te kāinga? Oh āe, e mokemoke atu mō ngā hinga pērā tonu mai te pakanga. Ahakoa e mau atu rātou te āhua o te hōia, e te whakaaro i roto i a aku whakaoti atu i te mahi pakanga. Pērā i a Vietnam, e hoki atu rātou e 36 pē e hinga atu, mai tō rātou hokinga kāre e whakaae atu, kāre e manaaki atu te whenua o Aotearoa ki a rātou. Kaua waiho atu e rōrō atu mō te hoki o te whānau ki te kāinga. Kua taea atu te wā. Kia ora rawa atu koe Parekura, ngā mihi nui ki a koe mō ēnā maramara kōrero i tēnei wā. Kia ora rā. Kia ora Scotty.